Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Ketemu lagi di Insyaallah ASMR. Makan dimsum. Ini gua makannya 3 biji aja cukup. Dan ini gua goreng 2. Dan ini yang direbus biasa 1. Ya perbandingannya. Ini buat thumbnail. Aduh, masih panas banget. Oke, kita mulai aja. Karena ini ada 3 dan 2 yang digoreng, maka kita habiskan dulu yang jumlahnya lebih banyak. Ini gua juga punya sambalnya. Sambal dimsum biasa. Kita lumurin dulu. Mantap. Kita coba yang goreng dulu ya. Rasanya manis. Gue gak expect ini terlalu manis sih. Kita coba yang ini. Sausnya kurang cakep. Last one. Terima kasih udah nonton teman-teman. Menurut gua nih dimsumnya agak terlalu manis, tapi ya mungkin emang itu stylenya. Sampai ketemu lagi di video lain. Tolong di like, di komen, dan berlangganan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di video berikutnya. Bye.